Bueno, aquí vamos a comenzar. Motherboard, CPU. Lo primero que hacemos es poner el CPU en el motherboard. Normalmente esto tiene sus 4 cuadritos ahí que lo más fácil es alinearlos con los 4 que tiene el motherboard. ¿Qué lo ves ahí? No, así. Esto también tiene una flechita aquí y una flechita aquí y otra flechita aquí. Se pone aquí y se baja el slider. Ya está puesto el CPU. Luego le ponemos el fan, que después lo que debes hacer con el tiempo es cambiarle el fan y ponerle uno más potente, que enfríe más. Ok, te encaja y todo. Este lo más seguro lo tengo que hacer con las 2 manos. Tiene que enganchar en el lado de acá y después enganchar en el lado de acá. Ahí baja. Y esto solo con una mano. Y es bien chévere. Ya se salió del otro lado. ¿Eh? Está puesto. Importante poner la corriente. El que dice, normalmente uno de ellos dice CPU, que es el del medio. Ahora que hacemos poner esta chapita, la chapa del motherboard, eso en el case, vemos el case que está aquí, así puesto la mesa, y va en esa ranura que está ahí. Sí, con una mano no puedo. Vamos a ver si pongo esto aquí. Entonces no es fácil. No hay pausa. Ok. Después de pelear un rato, ya está ahí puesto. Ahorita se me quedó poner la memoria. La memoria la tenemos aquí. Los noches estos tienen que estar abiertos de los 2 lados. Y para usarla en dual channel hay que ponerla en uno de los mismos colores, o las dos en negro o las dos en azul. Normalmente se usa la que está más cerca del CPU primero. La que se pone aquí. Se empuja a doblar después de otro.
para que hace el clicking sound. Casi no veo aquí. Estamos virados aquí. Ok, ahora. Y están al revés. Por eso. Looking good. Okay. Next hay que poner el motherboard adentro. Ya acomodamos el motherboard. Puse el tornillo del medio. Y aquí tiene tornillo. Uno por aquí, otro por aquí, otro por aquí. Poner cada uno de esos tornillos. Tengo que estar poniendo eso. Y vengo ya. Ya está puesto todos los tornillos. Ahora estaba poniendo los cables del case. Estos que están aquí. Estos son los de power de la bombilla del hard drive. El reset switch y la bombilla del power. Estos son los de USB externo. USB 3 está acá arriba. Estos son los USB 2. Y este es el de audio del case también. Esos son estos cables que están aquí. Estos son uno de audio, lo dice, un USB. Y HD audio, se ve. Lo vamos a poner ahora. Ya pusimos los cables. Aquí el de USB. Rauteados por el hueco que corresponde. Estos huecos que están aquí. Y por ahí el de USB 3. Para que los cables pasen por detrás del case y no se vean. Eso se llama Cable Management. Ahora que vamos a hacer es, vamos a montar el Power Supply, que va en esta cajita que está aquí. El Power Supply está allí. Y lo vamos a montar aquí, poquito a poco. Como no tengo camarógrafo, lo voy a tener que hacer sin cámara. Tenemos el Power Supply con sus cablecitos largos para que se puedan rautear por detrás del case. Y entonces lo vamos a montar y vamos a empezar con los cables y tirarlo por donde vamos. Importante, esto tiene una abertura abajo del case y el abanico del Power Supply se pone hacia abajo para que chupe aire por ahí y lo eche por la parte de atrás del Power Supply. Okay. Por debajo tiene un filtro que se saca y se limpia, qué sé yo, una vez al mes o algo así. Como puedes ver, todo el cable del Power Supply pasa hacia detrás del case. Son cables de abanico que después los conectamos. Todos están por acá detrás del case, después se acomodan. Y ahora poco a poco, digo, vamos a seguir poniendo
otras piezas. Pero ya está el power supply puesto. Los tornillos que se ponen por acá atrás. Abanico hacia abajo. Vamos a prender la bombillita aquí. Un poquito mejor ahora. Entonces vamos a ir poniendo los drives, que entonces el DVD va acá arriba y el SSD y el hard drive van acá abajo en estos cages que ponen aquí y se juntan por adentro. Aquí tenemos el famoso SSD, un Tron 100. Un cantito, vino aquí en la cajita. Vamos a poner con el hard drive, el 500 que te había dicho, fíjense que está ahí. Y eso lo vamos a montar en la cajita esta. Ya tenemos montado el drive, que con este botoncito tú lo aprietas aquí y lo puedes sacar. Y ese mismo solamente se aprieta así y él cae. Y los hard drives que ya están en su sitio, en sus cajitas, lo mismo. Aquí lo que hay que hacer es apretarlo por los dos plastiquitos que tiene aquí y sale. Y uno lo aprieta y caen solo. Igual el SSD. Y lo podemos poner en medio para que se vea. Vamos a ponerlo aquí. Y ahí están los dos. Está llegando, poquito a poco. Ok, conexión de hard drive. Estamos por detrás. Los hard drives tienen su cable de corriente, que es este. Esto se llama SATA. Que van, como ves aquí, en los dos. Ay, yo no puedo esto. Aquí los dos tienen su conexión aquí y este tiene su conexión de corriente. Lo que vamos a hacer es vamos a conectar primero el de arriba, el SSD. Ya está conectado. Y ahora desde el mismo cable tiene otro conector SSD debajo. Y vamos a usar ese para conectar el hard drive. Ya están conectados los dos. Este cable sigue por allá abajo, pero este lo acomodamos detrás en el cable management. Estos son la conexión de corriente. Luego de eso va la conexión de data, que son estos cables que están aquí. Son SATA cables. Y con estos son tres, porque son uno para cada hard drive. Y tengo que buscar otro, que otro allá arriba, para el CD-ROM o el DVD. Y esos se conectan. Tienen una conexión que solo pueden ir de un lado. No se puede enfocar. Tiene un notch. ¿Ves ahí? Y eso va de un lado. Y se conecta. Un lado se conecta al hard drive y el otro lado ahorita lo conectamos al motherboard. Estamos aquí tenemos el video card. Y el video card lo traemos. Aquí le hemos sacado, acomodarlo.
y empujamos. Ahí está adentro. Ahora que tenemos que poner son los tornillitos. Y eso se los ponemos ahora. And the video part is secured. Lo importante, ella tiene por detrás dos conectores de 6 pines. Si no se los pone, no prende. Y el power supply trae uno de esos de dos. Lo buscamos y se lo ponemos por ahí. Aquí que van los conectores. And voila, here is the finished product. No lo he prendido, pero esperemos que todo salga bien. Con musiquita y todo. Un trabajo con esta tapa de atrás, por todos los cables que he metido ahí detrás. Sacarle el ticket del power supply. It's good. Y editamos para el momento de la verdad. Yeah. Está subiendo un Windows que está instalado en el disco duro. Debe instalarse otra vez. Vamos a ver la chica.